Hey, Okotoribua o, my people. Something don land like this on top of this justice for Mohbad matter. Make una carry una chair come sit down, make una hear this story, my people. No be small thing o. Una know say dem talk about this 2 million naira matter wey dem talk say Davido carry go give Mohbad father for Mohbad burial. Like this so, story don change o. Wey be say dem say as Davido carry that money go give Mohbad father, im specifically tell Mohbad father say make him make sure say im use am bury, add to the money wey im wan take bury Mohbad, make im no use am do any other thing but to add to bury Mohbad. Wey be say the whole matter come dey go everywhere, dey sakra comb for on top of this social media matter. Say why Davido go talk that kind thing? Say e don give person 2 million naira finish, why you come dey insist say dem must give the money to use the money as you take want am? Wetin concern you concern the money matter, my people? Whereas dem say na Oba Elegushi na im send Davido. This very video wey una dey watch like this na video of when Oba Elegushi invite Davido, na how Davido take enter the palace, come go greet dem, the Oloris. After greeting dem finish, im come go meet the Oba Elegushi. Una see na as e take dey hug am, dey give am hand like say na im mate, whereas the guy dey respect am as king wey im be. But based on say im get plan on top of this Mohbad matter, im come dey treat am like say na im pikin on top of this thing. Hey, my people. As Davido come come o, na im Oba Elegushi come tell am say, "Guy, I wan give you money, make you go give Mohbad father for on top of this Mohbad kpai matter." Na im Davido say, "Toh, no wahala." Based on who im be, Davido no fit tell am say im no go go, and Davido no know anything. Im just feel say na kind-hearted person wey just wan do giveaway based on the scenario wey happen. Na so Davido take collect the money. Im come tell Davido say this 2 million naira wey e dey give am like this, make im make sure say im no tell anybody about am. Make im just assume say na him dey give Baba Mohbad the 2 million. But make im make sure say im tell Baba Mohbad say make dem use am add money bury Mohbad, make dem no use the money do any other thing, which is the instruction wey im give Davido, and Davido follow im instruction, do exactly as dem take send am as messenger wey im be, not knowing say im no know anything about the matter. This very video wey I go play for una, na im go justify everything, my people. Make una make sure say una watch this video from beginning to the end. Una go come to understand say Davido was just a victim of circumstance. May God no ever allow us go enter trap for where the evil person set trap for himself, not our generation. My people, na so Davido come take enter people mouth o, like I pass my neighbor generator, as dem take dey drag am left, right, front, back and center, not knowing say na Oba Elegushi na im do this matter. Now, so many people come dey come out dey talk say, "Toh, Davido, you, as all these things dey happen wey dem dey drag your name up and down, so why not come out, come clear the air say you dey innocent, make dem drop your name?" Because anything wey make Davido come out come talk say im dey innocent, it's obvious say im dey very innocent. But before Davido go come out, this very video shows that true true, Davido is very, very innocent. Guys, make una share this video after una don watch am, and make una talk una own point of view for inside the matter. Shey una believe this story say true true Davido dey innocent, abi there is still something wey we dey find? As e dey be like this, justice for Mohbad, no DNA, no burial. No justice, no burial. We gone kpa for here, nothing dey happen. We full ground. Anyhow wey dem want am, na we go do am. Guys, make una listen to the video from beginning to the end. Una go understand better why dem talk say Davido hand no dey inside. If you get a contradictive opinion towards this very message, may you also drop am for the comment section. Make una watch. We dey say that money wey Davido bring come, na Davido bring that money come. I think no be, I think na Davido na we believe say na him bring that money come, abi? Echo. They use Davido take be dey cover face, make dem no know as Mohbad take waka. Na me tell you today. That money wey Davido bring come, na Oba Elegushi na give that money to Davido. If e say na lie, make dem ask Davido who give her that money, whether na your own pocket na that money for come out. Na Oba Elegushi na give that money to Davido make e go give Papa Mohbad. Because make dem feel say the boy no get anything. You know say the people wey be say dem dey talk that time, dem dey talk say Mohbad no get anything. Because dem kpai Mohbad, make dem seize all him property. You understand? So na wetin dem do. As e be say this boy dey form stubbornness, if dem go kpai am, seize all the whole property, then Wunmi go inherit everything. Linia go get everything. So dem no know as dem want to do am, because the very day wey be say Mohbad kpai, Oba Elegushi e confirm am there. I think when Papa Mohbad reach there, say e see Davido representer there. See or no? E see say e see Davido representer for there. How? How? Make una reason this matter. Because then na. Okay, make una remember say na Wunmi cousin na e dey work lawyer with Mohbad. I think na top priest dem go top priest Mohbad. Because dem force Mohbad make e sign before e kpai. Mohbad no gree sign. Na wetin make dem hit Mohbad when Mohbad come kpai, na e be that one. Na wetin dem hit, wey be say as e be say e no gree, as dem hit am, dem be no think say that hit go make am. As dem hit am so, na e come fall. So when dem see say e fall, as dem wan come take sign, na dem say okay, dem know what to do. Na dem come use the fingerprint. Abeg, wetin I wan beg, make una share this video, eh? Make e reach the Brekete or anybody go tag Brekete Journal. Make dem tell Papa, make dem give mopo for Papa Mohbad. Make e go save his children, Adura. Make e first forget all those things say Demi Adura dey. Demi Adura, eh? Dem dey under control of Oba Elegushi. If una look, make una go look. Dem Adura with these people. Dem no dey stay for that Mohbad house wey dem for kpai Mohbad. All of them dey stay with Wunmi. Na Wunmi house dem dey stay. You know say all of us dey ask say why Demi Adura no fit talk. These people, dem dey surrender for Oba Elegushi security. Oba Elegushi no just be Oba o. Oba Elegushi no just be Oba. Na politician na e be. Oba Elegushi wey dey waka for club to club. That club wey dem be say dem for kpai Mohbad so, Oba Elegushi dey that club. Dem Davido dey that club. Dem Chief Priest dey that club. Before that matter wey Wunmi take call Oba Elegushi, Oba Elegushi dey with dem Davido, e dey with dem Chief Priest. Wey Wunmi take call Oba Elegushi. Na there e for tell boys say make dem go wake dem for house. No be Camry, blue Camry dem use, wey dem take pass backyard come. No, no be blue Camry wey Wunmi take open door for. Who open door for dem? No be Wunmi. Dem Adura dey there. Adura say e dey self craze wey e hear say person shout. Ama wey e come up, who you see? Fear no let her talk. Make dem tell Baba, make e go use, make Brekete give her mopo. Make e take go dem, these people, make e say e need the children back. If e dey see children, dem go see the truth of those things. Mohbad already know say no be born that pikin. Before Mohbad kpai, e don already know. The problem wey e dey, wey be say dem, na dem Prime Boy go nick Mope secret go give Wunmi. Na there Wunmi for use security take tight Mope. That's why if Mope wan comot, Wunmi go first go sit down for motor wait for am. Then you go tell your brother make e dey escort Mope. Mope no go come get chance take dey waka. Okay, now the time wey be say dem dey come for that Ikorodu show wey be say with, I think say Prime Boy dey talk say Mope pursue am comot for inside car. Why e pursue am comot for inside car? Wetin e tell am? Because that show wey dem go, why Mope was for there stop, e no come back Nigeria again, wey e take go UK go do show. You know say e get one girl wey e be say e dey follow Mope, wey come be, wey be this thing dey follow Mope. Wetin dem dey call am? Oh, wey the manager. So the girl na, e no gree go that Ikorodu show. Una know, I first put that video. Okay. Now, Mope supposed to, from there, from UK, just stop say no dey come. You understand? So they give Mope money because they use the machine priest take sell Mope up, so that if e go na, make e come be like say if e go show for there, make e come be like say e no come return. Na im dem come give am money. Na that money na im make Mope come return back. Say okay, if e just do the show finish, e go just for there comot. Na im dem, wetin dem dey call am? Dem Prime Boy. Na Prime Boy come go nick the secret for Wunmi. Na there dem for see chance take hold Mope. So na that one na im Wunmi come dey follow Mope, come dey say, I think you wan run leave am. I think you wan run. Where you dey run dey go? Na im that one say, who tell you say you wan run? Who tell you? Na there the problem for come out. You understand? So all those people, they know wetin they do. Make they tell Papa, make they tell Brekete, make e go free dem Adura. They, no be by force na im Mama Mohbad take dey cry, dey come out say, instead wey e go feel say okay, make e cry say e need justice for pikin, you come dey talk say, you come dey use that affair take dey affect to Papa Mohbad because of say oppression. You understand? So na Oba Elegushi security na im dey secure dem Adura Jausa. No be na hungry na im make Jausa go sell gasket. Na hungry na im make Jausa go sell gasket wey dem take dey eat so. So this information so, this one e go help. As e be say wey Brekete go come, dem go come carry dem Adura. Dem go say dem need dem Adura. Only dem Adura. Whether, make we know say whether Wunmi security go fit hold dem. Make dem carry mopo, strong mopo like seven, eight. Make dem go down Lagos, go carry dem Adura. I dey tell you, this one go free everything. Because you no go fit say dem Adura dey where dem for kpai their brother, dem no fit talk. All of them, dem dey Wunmi say both dem Mama Mohbad. Na all those things dem where dem Iyabo Ojo with dem these people go work, wey dem be say dem come use am take push Mama Wunmi go give Wunmi, because dem tell that one say make e closer to Wunmi so that e make e share property give am. Na im dem use that one take draw im leg come. Na that's why e come see chance take go meet Wunmi. As e enter Wunmi, e be like wey person dey open ufioto, e just come run enter inside. Na im dem gbab am. To comot to Wunmi side now, na e dey hard am. To comot for Wunmi house, e dey hard Mama Mohbad. Because e no get anywhere wey e go go. Everything na dem don tell am. Fear, e no dey let am dey come out again. Demi Adura, if to even reach outside, Wunmi brother and Oba Elegushi gang, dem dey with am. If e dey come out, na so dem dey ask am say where e dey go. If you wan just come out, make for window, dem say make you chook head enter inside. Demi Adura no dey fit dey stretch leg come out for inside window, make dem no know where dem dey. Ask me all of una now wey be say dem dey show, even the people wey dem dey dey Ikorodu, wey Adura, wey Demi Adura, Adura dem no dey free. Fear don dey let dem dey talk. Dem dey with Wunmi. Wunmi gbakede. Oga, make una tell Baba make Brekete give am mopo, make dem go take carry Demi Adura go this thing, make dem go talk. No be all those one wey you dey do, because you no fit say because say people hate am. Make una check this matter, share this video, make e go viral. God go bless una. Bye bye. One love. Justice for Mohbad. Share the, make this video reach Brekete. Abeg, make una share am. This to save life, to fight justice of Mohbad. My people, I shock, I weak for this video, like idodo when e soak oil. So does that mean say Adura, im mama, all of the families, including those people wey e dey live for Mohbad house before the RIP demise of Mohbad, so all of them combined together, dey under the oath of supremacy for the King Elegushi. Na wow. Inside, e still let us know for this same video say King Elegushi dey the same club of Cubana Chief Priest that same night wey Mohbad RIP Lego. Inside, e still let us know say Davido dey inside the same club that night when e be say Mohbad Lego. Na wow. How long they go fit use their power take hold this justice? E say King Elegushi is not just a king, but as well a politician. Na im make am be friend to Lagos State Governor Babajide Sanwo-Olu and our Nigerian Presido Bola Ahmed Tinubu. Na wow. Wetin no dey happen for other countries, dem dey shigbegbe for Naija. Dey your dey, make we dey our dey. But we believe on one thing, say only God on his throne dey fight justice. When e no dey hold hammer, but e go get result when e dey fight the battle. He's a mountain man in battle, no mountain wey e no dey fit pull off. This huge mountain when e stand in the face of Papa Mohbad, like, how im go take get justice for his son? When God rise up with his anger, na only him go fit give this justice. Share this video, guys. Justice for Mohbad. Na wow.